Lugadan kan saksakon ang hepe kan Bulusan Municipal Police Station sa pigkasar na anti-illegal cockfighting operation sa Sitio Kapirikuhan, Barangay San Isidro, Bulusan, Sorsogon. Alas 8:30 nin aga kaining Domingo, Enero 26. Basado sa report, nakaresibinin sumbong ang hipatura gikan sa sarong concerned citizen dapit sa nangyayaring tupada sa lugar. Kaiba sa mga nagresponde si Police Captain James Henita, 48 anyos, hepe kan nasabing hipatura. Ang operasyon nauli sa mainit na diskusyon na nagresulta sa pananaksak kan sospek na si Dante Fualo, 50 anyos, residente kan nasabing lugar. Yung time na yun na ongoing ang heated argument, palitan ng mga opinion, meron doon nagsigaw na ilabas niya yung mga impact kasi ayaw nilang pumayag na dalhin namin yung mga ebidensya and yung taong nahuli namin. So, yun po ang nangyari. Later on, napacify naman yun. Kumbaga humupa saglit yung tension. Kaya yun nga, nag-usap na kami ng ex-barangay captain and while waiting para dumating yung barangay captain. So, all of a sudden, bigla na lang po may isang tao na biglang lumapit at nanaksak po. So, actually, dalawa kaming ako lang yung natamaan kasi nga, kausap ko yung ex-barangay captain. Pero nakita ko din pa naman din siya kaya nailagan ko. Sarong tama nin saksak ang sinapo ni Henita na tulos man ay pigdalagan sa ospital. Padagos pang pinagahanapan sospek na duminulag makalihis na makomitir ang krimen. Maatubang siya sa kasong attempted murder with direct assault. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.